Matthai bung 26. Jesuh an phiarnak. Hi thu pawl Jesuh in a zirh ṭheh tikah a dungthluntu pawl hnenah, "Nan theih vekin tuihhnu ni hnih ah Lantak Puai a si ding ih Milai Fapa cu thinglamtah par ih khencih dingah pek a si ding," tiah a ti. Cule puithiam upa pawl le upa dang pawl cu puithiam sang Kaiafas inn ah an tong aw ih Jesuh kha kai ih that dingah a thup tein an tawlrel. "Puai sungah cun kan that lo pei, mipi an buai pang ding," an ti. Bethany ah Jesuh zihmui an toih. Jesuh cu Bethany khua pharnat a rak tuartu Simon inn ah a um ih rawl a ei lai ah nunau pakhat a hnenah a ra ih alabaster thawl khat tein mankhung zet zihmui a kenmi kha Jesuh lu ah a toih. Cumi cu dungthluntu pawl in an hmuh tikah an thin a heng ih, "A va pamhmai ve, hi zihmui cu tangka tampi ah zuar in a man kha mifarah pek ding sawn a si nain," an ti. Cuti ih an ti kha Jesuh in a theih tikah an hnenah, "Ziangah so hi nunau nu cu nan hnaihnok rero? Ka hrangih a tuahmi hi thil ṭha le thil mawi zet a si. Mifarah cu nan hnenah an um ringring ding. Asinain kei cu nan hnenah ka um ringring lo ding. Ka parih zihmui a toihmi hi ka ruak phum dingih a timtuahnak a si. Thungai in ka lo sim, Thuthang ṭha an simnak leilung tlun khua zakip ah hi nu ih a tuahmi hi amah hngilh lonak dingah sim a si ringring ding," tiah a ti. Judah in Jesuh phiar a duh. Cule dungthluntu lakih pakhat a simi Judah Iskariot an timi cu puithiam upa pawl hnenah a feh ih, "Nan hnenah Jesuh ka lo pek asile ziangso in pek ding?" tiah a sut. Annih in tangka 30 an siar ih Judah cu an pek. Cuih ni thokin Jesuh zuar theinak dingah Judah cun tikcu ṭha lawng a hngak. Lantak Puai rawl einak. Thilnu rawi lo sangreu puai ni hmaisa bik ni ah dungthluntu pawl cu Jesuh hnenah an ra ih, "Khuitawk ah so Lantak Puai rawl ei tlannak cu kan lo tuahsak ding?" tiah an sut. Anih in, "Khuapi sung mi pakhat pa ih inn ah va feh uhla, Sayapa in, 'Ka tikcu a kim zo, ka dungthluntu pawl thawn na inn ah Lantak Puai kan tuah ding,' a ti, va ti uh," tiah a ti. Jesuh sim vek cun dungthluntu pawl cun Lantak Puai zanriah cu an timlam. Zanlam ah Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl ei dingah an tokhawm. Zanriah an ei rero lai ah Jesuh in, "Fiangtein ka lo sim, nanmah lakah pakhat in i zuar ding," tiah a ti. Dungthluntu pawl cu an riah a sia ngaingai ih pakhat hnu pakhat in, "Bawipa, keimah ka si maw?" tiah an ti fingfing. Jesuh in, "Keimah thawn kheng khat sungih sang a hnimtu in i zuar ding a si. Ca Thianghlim ih a sim cia vekin Milai Fapa cu a thi ding. Asinain Milai Fapa a zuartu pa cu a hmakhua a va pit so. Cupa cu a nu ih pum sungin suak lo in rak um sawn ta sehla amah ih hrangah a ṭha sawn ding nain," tiah a ti. Mizuartu Judah in, "Sayapa, na tisanmi cu kei ka si maw?" tiah a sut. Cutikah Jesuh in, "Nangmah in na sim zo," tiah a let. Bawipa ih zanriah. Rawl an ei lai ah Jesuh in sang cu a lak ih thla a cam hnuah a phel ih a dungthluntu pawl hnenah a pek. "Lak uhla ei uh, himi hi ka taksa a si," tiah a ti. Cuih hnuah khuathai a lak ih Pathian hnenah lungawi thu a sim hnuah an hnenah a pek. "Nan zatein in uh, himi hi ka thisen a si. Pathian thukham hngettertu le mi tampi sual ngaithiamnak hrangih ka thletmi thisen a si. Fiangtein ka lo sim, ka Pa ih uknak sungah nanmah thawn sabit thar ka in sal hlan lo, hi sabit cu ka in nawn lo ding," tiah a ti. Cule hla an sak ih Olif tlang ah an feh. Piter ih elnak thu a sim cia. Cule Jesuh in an hnenah, Tuihzan rori ah nan zate in nan tlanhlo ding ih keimah lawng in tan ding. Ziangahtile Ca Thianghlim in Pathian in tuukhal kha a that ding ih tuurual cu ṭhekdarh ṭheh an si ding, a ti a si. Asinain thihnak ihsin thawhter sal ka si tikah Galilee ah nan hmaiah ka feh ding, tiah a ti. Piter in Jesuh hnenah, "Midang tlan ṭheh hman hai sehla kei cu ka tlan lo ding," tiah a ti. Jesuh in Piter hnenah, "Thungai in ka lo sim, tuihzan ar a khuan hlanah amah cu ka thei lo a si tiah voi thum tiang i phatsan ding," tiah a ti. Piter in, "Na hnenih thi ve ding ka si hmanah ka lo phatsan dah lo ding," a ti. Dungthluntu dang pawl khal in cuticun an ti ciar. Gethsemane hmuan ah thla a cam. Cule Jesuh cu a dungthluntu pawl thawn Gethsemane an timi hmuan ah an feh ih an hnenah, "Khitawk ih thla ka va cam sungah hinah rak to uh," tiah a ti. Piter le Zebedi fapa pahnih kha a fehpi. A riah a sia ih a thinlung a nuam lo ngaingai. Cule an hnenah, "Ka thinlung hi riahsiatnak in a khat tuk ih a kuai ṭheh ding a bang. Hinah um uhla itthat loin i hngak uh," tiah a ti. Hlat deuh ah a va feh ih leilung ah a bok ih, "Ka Pa, a cang thei a si ahcun hi tuarnak khuathai hin i luatter hram aw. Asinain ka duh vekin si hlah seh, na duh vekin si ko seh," tiah thla a cam. Cun dungthluntu pathum hnenah a ra kir tikah an pathum in an itthat kha a hmu ih Piter hnenah, "Ziangtinso it loin nazi pakhat sung hman in hngak thei lo? Sualforhnak sung ih tla lo dingin itthat loin thlacam uh. Thinlung cun a duh nain taksa cu a thazaang a der a si," tiah a ti. Jesuh cu a feh sal ih thla a cam lala. "Ka Pa, hi khuathai hin luat a theih lo ih ka in tengteng a ṭul a si ahcun na duh vekin si ko seh," a ti. Dungthluntu pathum hnenah a ra kir sal ih an rak itthat thotho, an mit an meng thei hrimhrim lo. Jesuh cun a tanta hai ih a camkel in voi thumnak thla a cam. Cule dungthluntu pathum hnenah cun a ra kir ih, "Nan itthat ih nan cawl lai hrih maw si? Zoh uh, Milai Fapa cu misual pawl kut sung ih thlenter a sinak tikcu a thleng zo. Tho uhla feh uh si. Zoh uh, i zuartu pa cu hinah a thleng zo," tiah a ti. Jesuh an kaihnak. Jesuh a ṭong rero lai ah dungthluntu 12 lak ih a tel vemi Judah cu a ra thleng. Amah thawn hmunkhat ah puithiam upa pawl le Judah mi upa dang pawl ih thlahmi miburpi kha ralnam le talhtum pawl keng in an ra. Miphiartu cun misenpi kha theihthiamnak a rak sim cia ih, "Ka hnam dingmi pa cu nan kaih duhmi pa a si ih nan kai pei," tiah a ti. Judah in Jesuh cu a pan vurvo ih, "Sayapa, na parah daihnak um ko seh," a ti phah in a hnam. Jesuh in, "Ka rual, na tummi cu tuah zaang sawn aw," tiah a ti. Cule miburpi an ra thleng ih Jesuh cu an kaih hnuah fekte in an ṭem. Jesuh thawn a ummi lakah pakhat pa in a ralnam a zuk ih puithiam sang ih salpa kha a hna a sahthlak. Cutikah Jesuh in, "Na nam cu a kawm sungah khum sal aw. Ralnam a hmangtu cu ralnam in an thi ve ding. Ka Pa hnenah bomnak ka dil a si ahcun hmakhatte ah vancungmi ralkap bur 12 hnakin tam a run thlah thei ti hi na thei lo maw? Asinain cubangtuk in sisehla, Ca Thianghlim in a cang ding ti ih a sim ciami cu ziangtinso a kim thei ding?" tiah a ti. Cule Jesuh in miburpi hnenah cun, "Kei hi rukru maw si ka si? Ralnam le talhtum thawn keimah kai ding ih nan rat ciamco. Nitinte biakinn ah ka to ih thu ka zirh ṭheu lai ah zohman in in kai fawn lo. Sikhalsehla profet pawl in Ca Thianghlim sung ih an nganmi a kim theinak dingah hi bangtuk in a cang a si, tiah a ti. Cuihsin dungthluntu pawl cun an tan ih an tlansan ṭheh. Thureltu Council hmaiah an suahpi. A kaitu pawl in Jesuh cu Puithiam Sang Kaiafas inn ah an fehpi ih cutawkah cun Daanthiam pawl le Judah upa pawl an tong aw khawm. Piter in hla nawn ihsin Puithiam Sang ih tual tiang a thlun. Tual ah a vung lut ih ziang bangtuk in thil a cang ding ti zoh duh ah ralvengtu pawl hnenah a to. Puithiam upa pawl le Council upa pawl in Jesuh cu an thah theinak dingah an zate in an sual an hawl. Thuphan per tahratin a mawhnak hawltu tampi an ra suak nain a sualnak an hmu thei cuang lo. A netnak ah mi pahnih an ra suak ih, "Hi pa hin Pathian biakinn hi ka bal ding ih ni thum ah ka sak thei sal ding a ti," tiah an ra ti. Cutikah Puithiam Sang a ding ih Jesuh cu, "Hiti in sual an lo puh hi a leh ngaihnak na thei lo maw?" tiah a sut. Asinain Jesuh cu dai tein a um. Cule Puithiam Sang cu a hung ṭong sal ih, "A nungmi Pathian hmin sal in siatcam in ka lo ti. Pathian Fapa Messiah na si maw si lo so, sim hnik," tiah a ti. Jesuh in, "Nangmah in na sim zo, asinain thungai in ka lo sim. Tuih thawkin Milai Fapa hi ziangkim ti thei ih vorhlam ah to in nan hmu pei ih vancung mero par ihsin a rat khal nan hmu ding," tiah a ti. Cuvete in Puithiam Sang cun a hnipuan a thlek ih cumi cu, "Pathian thangsiat a si. Thutheitu dang kan ṭul nawn lo. Pathian a thangsiat dan cu atu nan thei zo. Ziangtin nan ruat?" tiah a sut. Annih in, "A mawh rori thah ding a si," an ti. Cule a hmaiah cil an phui ih an thawi ih an beng. Cule a bengtu pawl in, "Maw Messiah, profet bangin in sim hnik he, zoso a lo bengtu?" tiah an ti. Piter in voi thum tiang Jesuh a hnong. Piter cu innleng tual ih a to lai ah Puithiam Sang ih hnen-um nunau pakhat a ra ih, "Nangmah khal hi Galilee mi Jesuh thawn a pawl awmi na si," tiah a ti. Asinain Piter in mizapi hmaiah cun a el ih, "Na ṭongmi hi ziang thu a si ti ka thei lo," tiah a let. Cule Piter cu kotka lam ah a va feh. Hnen-um nunau dang in a hmu ih, "Hi pa hi Nazareth mi Jesuh thawn a ummi a si," tiah cutawk ih a rak ummi mipi pawl hnenah a ti. Piter cun a el sal ih, "Siatcam in ka sim, hi pa hi ka theihmi a si lo," a ti. Caan malte hnuah cutawk ih a dingmi pawl in Piter cu, "Phat duh hlah, nang khal an hnen ih telmi na si ko, na aw cawi in a lang a si," tiah an ti. Cule Piter in, "Siatcam in thudik ka sim a si, thudik lo ka sim asile Pathian in i hrem seh. Hi pa hi ka thei hrimhrim lo," tiah a ti. Cu ṭheh vete in ar a khuang ih Piter in Jesuh ih a rak sim ciami, "Ar a khuan hlanah ka thei lo a si, tiah voi thum tiang i phatsan ding," a timi kha a vun mang sal. Piter cu khualeng ah a suak ih thinlung na zetin a ṭap.